أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бусалба вежарий, йижарий, хӀара гӀурбанна проект яра вай Кавказ организаци цӀарах дӀакхайкхийна, тӀаккха оцу юкъахь вай наха доккха дакъа а леци, АллахӀ реза хийла массарна, АллахӀ къобалдойла гӀурбанаш. Цу тӀехь тахана вай вовшах кхеттал оцу гӀурбанна, иза дӀасадекъар, тӀаккха и гӀурбанна урс хьакхар, кхидерг дар, цунах лаьцна вай нахана довза а довзийташ, вай хилларг, лелларг, хӀара сурт доккхуш, видео тӀе а йоккхуш, иштта гойтур ду вай, иншааллахӀ. ТӀаккха таханлерчу дийнахь цхьадолу устагӀий хӀокху меттигахь долуш ду вай, вовшах тоьхна, хӀокхарна юкъахь ду. Кхин цхьадолу устагӀий дехьа, фермехь дехьа, кхидерш а ду тӀаккха. Цигарнаш а, иншааллахӀ, тӀедаьхна гойтур ду вай. Юха цул тӀаьхьа вай беш болу болх, декъар, чудиллар, дӀасадекъар, и дерриге вай нахана ган а гойтуш, вай бинчу белхан жамӀ дина, и нахана дӀагайтар, иштта и лаам болуш дӀаболош болх бу-кх вай, иншааллахӀ. АллахӀ реза хийла массарна. ХӀорш дерриге вай устагӀий ду, хӀинца вай хӀорш хьокхуш, тахана Дала мукъалахь, иншааллахӀ, делкъал тӀехь дуьйна схьа, кхузахь болу Бакохь болу мухӀажиршна массарна и дӀадекъа дӀадолор ду-кх вай, иншааллахӀ. Цхьа чу хӀорш хьакха дӀадолор, хӀа декъа, чу декъа дӀадолор ду. ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب. شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم. ХӀинца хӀокху чохь шуна гуш дерг 50 ца кхоччуш гӀурба ду. ТӀаккха Дала мукъалахь хӀинца хӀокхарах дакъош а дина, и дакъош чу а дерзош, хӀара первый парти дӀайохуьйтур ю вай цига дӀасадоькъуш болу метте. ТӀаккха цул тӀаьхьа важа второй, третий, кхин важа ши парти тӀекечъеш, тӀаккха цигахь дӀадекъа а доладеш, юха хӀокхахь Дала мукъалахь тӀедахьаш, дӀа тӀеда кечдеш, иштта и хӀума дийр ду вай Дала. Хьо хӀун деш ву? Язва. Хьан хӀун функци я? А? Хьо хӀун болх беш ву? Бежнаш дӀадаьлла. Бежнаш ма дац уьш, уьстагӀий ма ду. А, уьстагӀий дӀадаьлла. هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب. شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. أنا بصلاتي أسلم، وبالسعادة أنعم. أفخر بأني مسلم. شكرا يا رب. يا خالق الأكوان، يا رب يا رحمن، أكرمني بالغفران. شكرا يا رب. شكرا يا رب. يا خالق الأكوان، يا رب يا رحمن، أكرمني بالغفران. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. JubairAhmad.com. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. نور يا ربي دربي، شكرا. واستر يا ربي عيبي، شكرا. واغفر يا ربي ذنبي، شكرا. دوما يا رب. شكرا يا رب. دايم مدى الأزمان، أكرمني بالإيمان، واغفر لي يا منان، دوما يا رب. شكرا يا رب. دايم مدى الأزمان، أكرمني بالإيمان، واغفر لي يا منان، دوما يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب. شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت. دربي شكرا، شكرا يا رب. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам. ХӀун эр дара Кавказ организаци? Иншааллах, дон, Кавказ организаци вай бусалбачу нехан, дон, организаци, бакъ мухӀажирийн, чӀогӀа, дон, гӀо-накъосталла хуьлуш ду, иншааллах, дон. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала иман беркат дойла, вай бусалба нах объединять беш, дон, дӀадохуьйтийла. Дела реза хуьлда, иштта вайна и гӀурбанаш даийтинчаьрга. АллахӀа шен дуьхьа дойла церан, АллахӀа сагӀа дойла церан, дон, Дала къобал дойла церан, дон. ВаллахӀи, адамашна ма цара мел дукха дика дича, дон, цкъа цхьа ши дош гал ма делла, дон, дӀадала, дон. Амма, дон, хӀара де, дон, хӀун де ду вайна хууш ду, хӀара динехь муха дуьйцу хууш ду вайна. ИншааллахӀ, дон, оцу АллахӀера дика хир ду-кх царна. Дала ша лур ду аьлла долу дика, АллахӀа царна лур ду, Дала. Жазакаллаху хайр. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахана Кавказ организацино дӀакхайкхийна йолу гӀурбан проект дӀаерзош, цигахь хилла жамӀ довзийташ, хӀума дийр ду вай Дала мукъалахь. ТӀаккха вай дуьххьара проект кхайкхечу хенахь, вай планашкахь хилларг Азербайджанехь болу мухӀажирша, 560 стагана гӀурба кхачош, 140 стаг иштта гӀурба деза аьлла дара вай. Делахь вай дӀадекънарг таханлерчу дийнахь 585 стагана, 585 стаг хуьлуш, оцу стагана гӀурба дӀасадекъна вай, 146 устагӀ бийна, юха цул тӀаьхьа кхин тӀедисина долу оцу ахчанах, бух дисина долчух кхин ши бежана йийна вай, 100 устагӀ ларам болуш иштта. ТӀаккха иза дерриге а хӀокху Азербайджанехь болу мухӀажиршна гӀурба кхачаза висина цхьа да а воцуш массарна дӀасадекъар нисделла, тӀаккха цхьайолу семьяшна бух диснарг халабохкаш кхин къаьстина юкъахь билгалбойла хилла болу, а царна тӀелуш, яккхий семьяшна иштта а нислуш, тӀаккха вуьшта массо а агӀора хӀокху Рамзана довзийтар ду кхузахь хилла долчу хьолах дерг а, Азербайджанехь, сица ма-аллара, гӀурба массарна а кхочуш, Делан къинхетамца дика дӀадирзина. Юха шолгӀаниг хӀун дара аьлча, вай набахтехь чохь бохкучу нахана гӀурбан дакъош кхачо аьлла, иза проект юкъахь дара вай. Цигахь вайца зӀене а бевлла, вайга хьан хаам бина, шайн хьал довзийтина, шайна тӀекхача аьтто вайна билгалбаьккхинчу нахах цхьа а висина вац. Цу тӀехь 29 колони набахти ю-кх иза, 29 набахти чохь бохкуш болчу нахана 208 стаг, 208 стагана кхачалуш гӀурба кхачийна вай Делан къинхетамца, и массаьрга дӀа а кхаьчна, тӀаккха цара шайна дӀакхаьччух хилла долу гӀурбанах баркалла олуш, Дела реза хуьлда олуш, массарна а хӀокху юкъахь дакъа лаьцначунна иштта хаам бина, яийтина цхьацца аудиозапись хӀума а ю. Юха кхин цхьа хӀума дара вай, 200 евро кхайкхийна цхьацца меттигаш яра вай набахти чохь бохкучарна. Иза кхочуш хилла аьллачул тӀаьхьа кхин а и 200 еврош ахчанаш хьатийсина цхьацца меттигаш бу вай. Цу тӀехь довзийта лууш дерг хӀун дара аьлча, и совдаьлла хилла долу 50 евро Дала мукъалахь чохь бохкучу нахана царна юучунна-молчунца сагӀина я медикамент эца дезаш хилий, кхин хилий иза, оцу балхана иштта дӀахьажор ду аьлла, и сацам хилла хӀокху организаци юкъахь. Цундела иштта массаьрга дӀахаийта лаьа цу тӀехь, цул тӀаьхьа и хьатесачаьрга Дала мукъалахь иза а вай сагӀина дӀахьажор долуш ду шуна оцу чохь бохкуш болчу нахана. Юха кхин цхьа билгалдаккха лууш кхин цхьа хӀума дара, къаьсттина АллахӀ реза хуьлда, первый меттехь эр ду-кх вай, я уггаре дукха гӀурба делларг Бельги йолуш нисъелла вай. ТӀаккха Дала диканца бекхам бойла царна, амма Дала хӀокху тӀехь дакъа мел лаьцначунна Дала диканца бекхам бойла, Дала тӀебеана бала белахь, и бала тӀера ойийла, тӀебогӀу бала бух дохийла, Дала гӀурба, ИбрахӀим гӀурба санна, Дала къобалдойла, Дала диканца бекхам бойла массарна а кху юкъахь гӀурба даийтина, хьатосуш, гӀурба дойтуш, хӀокху юкъахь кхузахь болчарна, цигара дакъа лаьцначарна АллахӀ диканца бекхам бойла массарна. Рамзан. ХӀара Рамзанна кхузахь Совет беженцев аьлла вай председатель ву, хьалхаваьлла а волуш, тӀаккха хӀара вистхуьлуьйтур ву вай Дала мукъалахь. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам-маршалла ду шуьга, йижарий, вежарий. АлхьамдулиллахӀ, хӀокху Азербайджане болу мухӀажираш, тахана хьал массо а метте доккха хьал ду, делахь къаьсттина арабовла хьийзаш мухӀажирашна юкъе Азербайджан санна, бесправный ара ду, кхой бакъо йоцуш, беженцаш бац. Цундела аша деш долу гӀо къаьсттина чӀогӀа доккха гӀуллакх хилла кхуза. Оха Кавказ организаци, Дела реза лур дара суна тӀаккха, Кавказ организаци хилар ца ши вайнехан организаци йолуш, вайнехан иштта болх а болан. ТӀаккха замана хилуш лоцуш долу хӀума ду и, тӀаккха хӀунда вай цхьа жамма, вай хӀума лардар, вай хӀума дан гӀертар, чӀогӀа доккха хӀума ду и. ТӀаккха массо а беженцана дӀа а кхаьчи, тӀаккха диалог дакъа, диъ дакъа, цхьа дакъа, диъ дакъа, цхьа уст, диъ дакъа декъа а декъаш, иштта кхаьчна ду и, Дала мукъалахь, дика гӀо хилла цунах, АллахӀ диканца бекхам бойла шуна, дайтина шуна, ца дайтинчарна а Дела реза хуьлда. ТӀаккха массарна а баркалла ала лур дара суна, тӀаккха кхидолчу хӀуманна оха Кавказ организацис хьакхачийтина долу гӀо тхуна хьакхочуш ду, Дала мукъалахь. ТӀаккха и гӀо тӀаьхьа шайн хаза болх беш болуш, кхарца аш хӀума лелайча, тӀаккха кхара тхуна хӀума хьакхачий, тӀе хьакхаьчна, тӀаккха вайнехан гӀуллакх, шуна а сагӀа хилла цунах, тхуна а гӀуллакх хилла цунах, Дела реза хуьлда ала лур дара шуна, шун гӀурбанаш Дала къобалдойла. Дала диканца бекхам бойла шуна. ТӀаккха шайна цхьацца массанхьа хилла цхьа хаттар хилахь, вушара Кавказага хьатохча, кхара а жоп лур ду шуна. Кхуза болу мухӀажирашна юкъе совет бежарх оха а жоп лур ду шуна. ТӀаккха иштта вай болх бича, доккха гӀо хилла-кх. Дала оцу ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цунна Дала къобалдина санна, къобал сагӀа дойла шуна. Дала диканца бекхам бойла шуна, Дела реза хуьлда шуна.